Hello, aji bi moi la channel te moi para morom kura Christian manu kiman ase sob ke bi moi la channel te welcome kuri ase. Aro aji moi kobole mon thaka toh kali toh election ase. Toh eni moikhan, moi ja laga te bi moi la video te kua koina thakishe na. Etu para election te morom para kun bi jhagara khan mara pachi eneka nokuri kena bhal para etu election tu na peace para na vote dali kena jabo nimite koi thakishe. Toh aro aji bi moi etu election la kotha te moikhan social media te sob te bi sai ase. Aji moikhan sob nijor nijor alag alag party la kotha khan bi kuri kena ahi ase. Etu para moikhan sob para jani ase, buji ase na. Toh moi kobole mon thaka toh eni election toh kun etu ke vote dibi, etu toh moi toh kobole kun bi nohoi. Aro khali moi etu kobo mon ase, eni apni khan moikhan Christian manu khan, baba, ama, dada, bhai, boini khan sob ke kobole mon thaka toh kuntu leader ke vote di kena dile ami khan la India te na country te aji Lok Sabha election ase toh, etu general election nohoi. Etu nimite Lok Sabha election toh etu toh general nohoi na, mane India moikhan country nimite ase toh kuntu ke, kuntu leader ke vote dishe koile toh ami khan moikhan country te peace anibo na. Ekta leader toh tai moikhan country te peace thakishe koile toh sob bi ekelete mili kena na morom baji kurina jabole nimite. Aro etu kile koi ase koile toh moikhan sai ase, moikhan la state te toh Isor laga morom para moikhan sob peace para he thaki ase. Hoile bi bahar state te saishe koile toh Christian manu khan eman dukh pai ase, sob bi dikhi ase. Toh suku para dikhi ase, huni ase, hoile bi dikhi kena ami khan toh ki kuribo na? Moikhan la jaga para toh moikhan pray kuri ase, hoile bi pray ekla para na etu nohobo na. Kile mane aji bahar state te eman Christian manu khan eman mari ase, muri ase, church khan bhangi ase na, bhangai di ase. Toh etu khan dikhi kena ekdom na moi toh moi la mon bi aram nai. Khali moi nohoi, apni khan sob para bi dikhi ase, apni khan la mon te bi bikhai thakibo. Aro ki jane kiman manu kanda bi kandi ase na, toh bhabi kena ahishe koile toh, toh moikhan la khali prayer support ekla nohoi kena aji moikhan etu election te kuntu moikhan bi moikhan la state te bi kuntu moikhan la leader toh, leader ekta toh na peace anibo etu leader nimite. Aro etu moikhan ekla laga state nohoi, aro bahar la state khan nimite bi kuntu leader he na tai peace anibo, nijor state te, nijor country te bhal hobo nimite peace kuribo. Hoi, moikhan toh moikhan la leader khan biya ase, etu bi koa la nohoi, sob bhal ase, hoile bi koa nishina bhal, sob toh bhal kam, bhal toh kuri ase, hoile bi koa nishina main toh moikhan state, moikhan country te moikhan Christian manu khan ke bishi dukh pai ase. Toh sai kena le sabi na, Guwahati te bi eman church khan bhangai dishe, aro Christian manu khan ke eman mari ase na, naked kuri kena bi enika thaka bi dikhi ase, enika dukh di thaka na. Toh aji jodi moikhan la state te bi enika nishina hoishe koile toh, aya, kiman mon dukh ase. Manu la bi saina suku pani moikhan giri ase toh, nijor la state te bi enika hoishe koile toh kenika hobo na? Moikhan Naga manu etu bhabi sabo lage. Aji moikhan, moi bi etu kile banai ase koile, moikhan Christian manu ke moi bishi morom kure toh, kile moikhan sob toh Isor laga bacha ase na. Etu nimite moikhan Christian manu khan nimite moikhan bhabibo lage. Ami khan la nijor jaga nimite bi kenika ami khan mon bikhai kena na, ekta Christian manu ke dukh dile bi eman mon bikhai na kandi kena thake, aro bahar state te toh kiman manu ena kandi ase, dukh kuri ase, toh etu khan bi toh sob toh Isor la bacha ase nohoi. Toh Isor bi kitia bi tai etu kala ase, etu buga ase na, etu dhuni ase, etu gorib manu ase, tai etu bi kitia bi alag nabhabi na. Tai sob ke bi ekta kurina tai sob ke bi morom kile mane sob toh tai la bacha ase. Aro enika hui thaka time te Isor toh kiman bi kan thakibo na, etu khan sai kena tai la manu, tai la bacha khan kenika mari thaka dikhi kena, tai ke worship kura la jaka na, etu khan sob bhangai thaka toh moikhan sob para dikhi ase, huni ase. Etu para moi kobole mon toh moikhan Christian manu khan, moikhan bi kuntu leader ke dise koile tai moikhan India te, moikhan country te peace anibo, etu leader ke he vote toh dibi de koina ni apni la bhuni, didi, ki apni khan moi ke enika bhabibo, etu bhabi kena moi la humble request ase. Then bi leader ekta, kuntu hi moikhan la leader toh tai peace anibo, etu leader ke hi vote dibi de koi kena, aro kun bi ghor te nabhui kena apun laga vote ekta toh, ekta apuna vote ekta Christian manu ke save kuri ase de, etu bhabna kuribi de. Ami laga vote ami luina boile, ami ekta Christian manu ke ami save kuribole para nai na. Enika hobo de, vote nadina thakishe koile. Etu para apni khan la vote toh, ami la vote ekta toh ami Christian manu ke bacha ase de koi kena. Apni khan la mon te bi pray bi kuri kena, mon te bhabile hosa mon la, apni khan la mon la bitor te bhabi kena sai sabi toh pray kura time te. To apni na utu Christian manu khan ke mari thaka aro church bhangai thaka etu khan apni na yat ahi na apni la suku pani bi giribo de. Etu nimite ami morom kura baba, ama, dada, bhai, bhoni khan kiman jon moi ke aji etu video te sai ase, sob bi apni khan toh moikhan la family ase toh sob etu Nagaland state te moikhan la Christian state te toh sob toh ami khan family ekta ase toh. Etu para moi enika koa ase koile moi right koa ase etu bi koa nohoi, hoile bi apni khan bi apni khan la mon te pray kurina thaka time te kuntu ke, kuntu leader ke dile ami khan laga state aro bahar la state khan bi peace hobo na, etu leader na moikhan la state te sob morom para peace ase toh bahar state te bi peace ahibo nimite etu leader he na Isor para etu leader ke he ulabo dibo nimite pray kuri thakibi. Aro moi Isor la morom ekta Isor la kotha aro kobole mon tha, ami Christian manu Isor la bacha hoa nimite Isor la kotha toh ki ki tu hoile bi ulai jai na. To yate John 3:16, 17 te bi Isor la kotha te na moikhan saile Isor bi tai laga baba na tai la bacha toh eman morom, eman morom kore na Isor ke na. Moikhan la Jesus bi tai laga baba toh tai ke bishi morom kore toh. Hoile bi tai ami khan dunia manu khan ke eman morom kurishe, tai laga bacha ekta toh moikhan dunia manu nimite phataishe na. Etu kotha toh main ase de, etu kotha toh kitia bi napahoribi de, morom kura, ami morom kura Christian manu khan ke moi etu koa ase. Toh Isor bi, tai laga baba bi tai ke bishi morom kure toh. Toh morom kurine bi tai ami khan dunia manu nimite tai la bacha ke dunia te phatai kena na, moikhan nimite cross te bi murishe. Toh ahibi na ami khan Christian baba, ama, dada, bhai, didi, bhoni khan sob ke moi la humble request ase, moikhan bi, hoi, Isor, moikhan la Isor bi ami khan nimite tai dunia te ahi kena murishe toh, aro ena hoina aro ami khan nimite aro tai jinda hoishe toh. Toh Isor bi dunia manu ke koa ase nohoi, dunia manu ke na, dunia manu ke tai bishi morom kura nimite na, tai dunia te ahishe toh. Ami khan bi toh dunia manu ke sob ke bi, tai Muslim ase, tai Hindu ase, tai Christian ase, etu nohoi toh na. Sob ke bi ami khan morom kore toh. Toh Isor para bi tai la, Isor bi tai morom kura nimite dunia te ahi kena tai murishe na. Toh ami khan bi, ami khan la country toh Christian manu khan ke enika muri ase, mar kha ase, etu khan hui thaka time te Isor toh kiman bi na. Toh Isor bi tai nijor bi enika na, tai la baba para tai ke enika dunia manu nimite patale. Ami bi dunia manu khan nimite, country nimite na, moikhan la peace anibo nimite bi pray kuri kena thakibo, aro bi leader bi Isor para hi kuntu hi leader ke dile moikhan country te peace ahibo na, moikhan la country te peace anibo. Etu nimite prarthana kuri thakibo, aro vote bi etu ke hi na, etu ke dibi, etu leader ke dibi, enika kobole tu moi kun bi nohoi, aro etu party ke dibi etu kobole kun bi nohoi. Hoile bi moi bi ekta Christian manu, Isor la bacha hoa nimite, Isor bi tai nijor bi dunia te, ami khan dunia manu nimite ahina tai nijor bi kiman bhal kam kurishe Christian manu khan nimite. Etu nimite moikhan bi hoi Isor nishina naparibo pare, hoile bi moikhan la pray aro ami khan la vote pra leader, Isor jana leader ekta ulabo dibo nimite na pray te bi aro vote te bi support kuri kena ami khan country toh Christian peace ana la leader ekta hobole nimite moikhan pray kuri thakibo de. Aro moi etu koa nishina moi bi eni moi la channel bi choto ase, apni khan pra moi ke khushi pai kena, moi ke morom kuri kena, moi la channel bi enika hodai moi ke enika ami khan la state nimite, ami khan la manu nimite ki ki kotha hoile bi moi apni khan la age te enika anibo mon thakile apni khan morom kuri kena, ki koi, subscribe kuribole napahoribi de. Moi la channel ke enika hoishe koile moi la next video ahile bi apni khan la age te ahibo, pabo. Etu pra subscribe kuribole napahoribi de koina etu aro parishe koile toh morom pra ani share bi kuri dibi. Enika hoile aro bishi manu logot te bi enika punchibo paribo. Toh etu ase aro sai dia sob ke bi bishi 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 apni khan ke thanks di ase. Aro apni khan la bhal kam aro apni khan pra kura toh manu pra nidikhile bi Isor pra hi dikhi ase. Apni khan manu nimite mon bikha, manu nimite kandi thaka, manu nimite pray te manga toh apni khan la bhal kam toh Isor pra hi apni khan sob bi bless kuribo de. Thank you. Bye bye.